Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah. Pertama, sampaikangngi makkeda Sitongenna tu ko to mabbicara perjalanan hidup, allalengeng, malampe mupa tu allalengenna teko ki kuburu'e. Jadi alena almarhum iye, usianya saja yang tertutup. Jadi umuru'na mi tu lettu. Tapi untuk kitab catatan amal kebaikannya itu tetap terbuka. Termasuk salah satu acara yang kita lakukan pada malam hari ini adalah takziah di malam ketujuh. Sininna pappedecengnge engkae pole ri lalenna iya wenniewe, taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatang amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya purae najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi'e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, menarekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de nalokko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'e wija-wijanna. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iyako engka anak makkunraitta dua atau tellu namakanja mo pakkasiwianna, de nagessai tu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, Sebab engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan engka ko kitta'e narampe tau panrita makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni, engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting engka na limanna, engka na ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Yako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasadde. Iyanatu makkedaki dikinri kibburu. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu tau ko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyatu tekko laleng kuburu nasaba yasengngi barzah, iyako barzah kan bahasa Arab, iyako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai, iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengngi kain tipis supaya de natembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tauwe bide saliweng dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinroe, Pak, makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, amateangengnge. Itu kere. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinroi tauwe nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iyatu tau matinroe, iya ko katulu-tului icalla, atau nalellung asujangeng, atau sijaguru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding de nigessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini, sitongenna, iyatu tau ko laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga nasa Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna sadda e, na makkolo na kiburu e, de na nangkalingai koro tau mate sunnah. Kan kiro, terutama kiburu e, aga nasa Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup." Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad. Aga nasa Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa itu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana aje nate nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Tasekkamai tai makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajin itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, bakitangaki. Apa to makkeda batu mi lai siarai kan? Kan makkiro. Magi na mega tau de nalao masyarakat kubur. Nasaba makkeda ka batu. Tau mate, aganna tu korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam itu tembus itu. Seandainya genna i paddoangengnge, Pak, Bu, bikinnya genna i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kita, kurang apa doanya Nabi? De panakkai limanna Nabitta natajang memang malaikat. Puang Allah Ta'ala millaui Nabitta millau doang. Namukko mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba ni. Wenni Juma pi talao. Bale wenni Juma, kate 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Jarak ke pangiti masyarakat kubur kiti? Jarak, Bu? Atau jauh ya? Mabela ya? Jadi, makki, Bu, saya tidak menitik beratkan, menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Dua. Kedua mi di. Iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mi nabawa. Makkira. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringangngi anakta. Taccicami sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Kan masih nyawa kan? Iya. Makkototu sitongenna to mateta. Iya ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wija okko bola. De nengka nalo pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau mate lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisan, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tello bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, ka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ka makko matiro. Itu persis sama. De'ga bedana. Kemudian, upasang memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tannia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau liangnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau liangnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki tai ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingerangngi. Makkeda bani wai patampenni ni anu, maderri lalo tu makkeda, "Wih, siulenni jaro pale." Kan begitu. Wih, 40 ni essona, wih, 100, wih, sitaunni matena. Itu karena dilupakan. Makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkeda onna wija-wija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipo makkeda madisi-disi moki ga mak purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iya na dena idi tarongengi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangi idi mappasipulu waramparang. Makai ga toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka anak bola. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingerangngi tomatoa. Tenang-tenang gara. Iyampai ko engka tanata aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga male. Sininna assele'na patamamaneng a masigi e. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamanga a korona. Namo mate ki tuli engka to talolong. Masa idi makkalico makkareso, dena matinro matae. Engka gaga iya cinai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga doreng nasa 200 sabbu nasa we sogi pa padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Pak. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Iya, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nak baine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Poda memang ni. Iyana de neni nawa-nawai ale tu tu manrasaki. Na de iya ko tuoki mako pasti mateki. Na tuli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae, turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni pappeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue magani. Iyana tania idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nita nitu amala'na, nita makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jadi aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Meme rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo merewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolonga passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak tama sempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu rekeng. Nasaba de namuki tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko to masigie. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galutta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, engka anutta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake ta, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahang? Tapi iya ko de napahangi te, Pak, mata sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Asa paleko iyaro pole haja ne pelalu. Padahal ko napahangi tauwe appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Makanya upasengi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkan ko engka masigi na mabboro tauwe, masa mana de gaga andil ta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mita tuju. Magai. Napake te majjenne make appalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iya tu wae napake malolongangi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti ko tanae ninungi bere-bere manci passidakkai. No ko sarri manci passidakkai. No ko lati manci passidakkai. Lao ko tanang-tanangnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu manci passidakka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungi tauwe 40 essona 40 ni nanapa cappu kuatanna. Iya ko makkasiwiangi te massekke de napaja ni lao daungangi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Nah, maka apa itu tau masekke? Melo yawa lao wae nasula matanna. Nah, makir. Tapi itu gaga ko penra de gaga. Makanya pasangnya Pak, mesti tanawa-nawai. Kendo ila melo lao de tamate. Apalagi di tomatoatta. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa ko wettu ngalana, na wettu ngalana umakku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 taung ngakkai. Iya idi 70 taung ngatika ni. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan ko de to mate malolo mate matoki. Iya, yopi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti cidi menita tajang. Makanya aja temeciko. Iya mi maladde wapesangeng, maladde upesangengi sempajatta tajagai. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sekka wedding nawajareng anakta. Ko sekka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta. Nah, jadi yang ko kue daftarki haji ya. Aja mo na plus umum emo. Maka metta ladde ustaz, tania urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mate ki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Engka apa tu tau salah-salah? Sigiling anggotana. Magai, purani mendaftar haji, nacabui, nappa lao umrah. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta naseng makkeda lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi rodina, nappa napake menre umrah. Iya tau make tu, Pak, pada ko nabalui bolana nalliangngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana balu ya HP na nalengi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu motoro na nalengi heleng. Pada iya tu. Yang tu makanya tau sigiling otaknya itu. Mendaftar saja. Iya ko takko denan tenre nadapi waktu namateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kare ko na massempajang loro ka 27 ka cija me kalau galung. Dega. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Ya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanonton televisi, tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakan tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu na macarepa ko engka memang najisi'na ko, iya ko de gaga tana itu bersih, makanya itu dipakai mattayamum. Kan begitu. Maka na penno je bungka waju je, de na marigaga na tania najis itu bungka. Iya na tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tattasa sempajangnya namo marica waju je. Makkeda dega waju-waju lipa'mi, asengko ri ase bawanni ku idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posi. Iya na tattutu iya tu assempajanni. Namo apita kalepa de to namarigaga. Onro lomona iya sangnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Ya, makanya upasangi makkeda de. Namo maga repata. Pa mega tu tau makkeda, mati tassempajang. Oh, itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salahni tu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Tamakkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kamakkiro. Pada ko engka pangurusu tiket, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tiket, maka nyamang. Iya pokokna pakila tu mesappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Iya tania tu watanna, tepa aja takkeda magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda walengi dalli atau millau doang. Pak kene paddoang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pala luttu maneng. Anissa maneng ustaz si paddoangan na sogirangnge tatanaini gare kongko ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tanna napodangi padahal alena de na sogi. Iya, madari ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Koe pasileleka paddoangeng aga weddinna to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nenonre mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pada na tamma SD na liwa gagana warang-paranna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliweng mi. Magi na iya madeceng de gaja sana, na tania metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Ta'ala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Iya aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi iya baca-bacana. Aja na urusanna Puang Allah Ta'ala tu. Kapo tu toko mabbalu de na metaralu tappa sula matana nasa pole memang iyo na karawe nuku. Ih, tamapeddi ati na iya. Ih. Tapi de to gaga ko to. Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami itu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka atakku de nasukkuruki pappedalleku, de nasabara moloi abalae, de natarima nu pura ugarisikeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, suruh iya tu tessappa puang selain iya aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suruh salai linoku sappa, suruh sappa lino laing. Onro ladana nacecco Puang Allah Ta'ala tu tau de nasukkuru kelengi dalle. Dan ada doanya Nabi, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam senang. Itu magala isuro lo massempajang. To makanja e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magi, jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ya kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu ya tu, nasaba engka paddoangenna Nabi. Ya ko de naddeppe ko marioi, olira masussa ka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkai na boto lilo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro mandok sino koro lo mandok koro. Sisenna maccanri lakkai na nape massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkai na nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Niga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de nalao, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de to to mattahajud narekko de masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah, maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Engka tau makkoro, Pak, de mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala luppa bawammi. Manre de na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda Allah Puang. Nappai mainga. Itu kere. Kadang-kadang kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de tu gaga tau de gaga masalah, Pak Bu. Ketau maka kanja lakkai na sabara, tapi anakna mappakere-kere. Anakna wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Ketau makanja lakkai na makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ketau tau makanja bainena makanja lakkai na makanja anakna, matuana tuli mappakere-kere. Begitu. Pasti engka masalah. Dega tau dega masalah. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupu pak masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasengi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya maka mani suro te sabara. Ko bikin sengi. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de mulle selesaikangi, tajang bawanni wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta makko bawanni. Iya naganna dua ngesso mamma ko pajani tu. Masa ke coddo gangka dua ngesso. Paling coddo ko ile pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari tu. Mana nah hajung japai ka makko bawanni. Paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruhki sabara. Karena makko banno wettue pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi itu tuli maseleng, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng tammakko bawanni. Dengkai passinga, lala bani mata, kada de, kada kawalengi. Kada makko, makko hadapi saja, aja tak bangun. Aja, illau doa bani, de ta, makko kan selesai. Kadang idi depa ni hadapi, jiwa ni seleng. Aja bukan mana ya tu. Daftar anakna massikola, de to karena sanatu masuk, de to karena ganggu anakku, de to karena anu anakku matu. Magi na muna wai mana? Illau doa bani ko Puang Allah Ta'ala musarakangi selesai. De nomor saulu. Makkiro. Ini kan yang membuat orang banyak bingung. Apalagi ini tanya ko Facebook, tuli malasa ulun, kongko nasional ni, kono. Ini sama urusan nanti, empat di wetang anu ke Jakarta, empat itu ni anu ko, padahal ke laki na jamba-jamba di sana. Urusan nami teh ini sama. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Pak, mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenni lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalengmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko matiki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko laleng televisi, lakkainna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang maneng pi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak? Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, "Ciceng nasiulang." De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika, "Massumbang si illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang." Kan rugi ki. Iyo, pokok esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette itu nilai yolo. Ina tu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda meki jokka matu ko subuh. Meki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memenni, niakka memenni to labang. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Iya, iya, makanya, Babu. Jadi, ampai makkeda de, iya ko makanja mi passidekkana, insya Allah, nakenna tu musibah, tapi de to na maladde. Itu kuncinya. Makanya, aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakama je tu makkeda passidekka, makkeda ro passidekka dui pade. Namo paddoangeng lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengngi te ko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, aga nalekko de, tu micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata ya. Itu kuncinya. Napa itu tau mabessa ya, Pak? De napa aja narampe tau. Mate tau mabessa ya, Pak. Maderri takkajanna tau. Maderri latung ke istilah yang kelima makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah yang kelima. Tau madeceng ladde tau make. Aja lalo tau masekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Pak, namo tau sekke caca tu. Iya. Namo tau sekke, ko kedo kale sekke, pati anu pada liwa pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De na terri tau, Pak. Ko masekke te na mate, de na terri te. Paling sikabiani. Asal laba. Paham itu? Kalau masyarakat kubur ni runtu asal na baca te na saya anu tapa makna wisi ke pada saya tu padahal buru ni buku-bukunna. Makanya makkeda tu Nabitta, iya ko meko subuh ijamu abessako. Ita dia tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkeda itu tama teppa. Namo passempajang te ko masekke makkeda itu passempajang bawang. Iya. Iseng-iseng bawang, lasuna. Iya tu lasuna kan di sana. Bukan kalau lasuna celae. Ilalle olina, oli-oli maneng itu. Tangana ampuna menyetia sabawang. Bettuanganna de gaga, isa'na de gaga gunana. Itu nengka gaga tau matoa bawang, maka jaya tu. Mittami monro lino de gaga. Iya. Nakkeda te bawang, ustaz bawang. Nakkeda passampaja bawang ini tu, nakkeda ini makkada rubangu tu na balalinrona de gaga. Rajo lao massampaja tuli pampasiba to bali, bali siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya mau pasiatan. Tapi syukur ini ko massempajang daripada rumah pengewa de nassempajang. Engka tu ko kena jama nakapusi di. Iya, makanya ke apa kena sempajang. Iya, pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taro ni. Apa iya tu wettuna loro ka mappamulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tau wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Ka biasa ketemu kono, massalawa pi tena lo majenne. Masih jadi udah pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Mulai roko mangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi jatuh situ tuh liar jama. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awwal waktiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assarae, natakko tette 3 natama assarae liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haiki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya, de najamai napole oporo, neka de haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya, ko makkeda de na khusyuk mage monri pi itu. Itu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, itu nyaman atau ko to mabbere jama atau maciu nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo toko sisa monri memang ko dikatappu, apa le panrasa gitu ko lasa le imangnge na. Itu dia kan makan, tania patujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil, usahakan ko mabbere jama kita dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ditengai. Ya non ri tangnga motu, motu sentere. Ya miko cadiddinna na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, ko pabbere jama gimpe ciliki bawanna ko tu tengah. Macu motu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama kada patanrakan ni kiro tellu ni ka ya curi bam ni bang. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Yo, pokok to massempajang ceddi di madari lalo, massempajang apa ni, kira tellu ni, tellu bawang ni. Nggak makin. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu, makkeda apa ni gak atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat, yang pasti kan tiga. Cuma yang rumah gara-gara apa, salah rumah gara-gara tellu, maka ditambah satu. Pada mi ko makkeda, rusak ga jero jenneku atau de? Akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka jero majjenne atau de? Dasarnya aja tak akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Nah, paham itu namanya meninggalkan keraguan. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura ka jero mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, bikin dewa kita orang iko marejjing untuk ummakku ya makanja sempajang issa ko makkuye. Ai na marejjing to ngapa iko tette 2 ni ai. Tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang ipoda maka tette dua pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makkotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang apa makkeda Nabitta, kene dewa kita urangi untuk memberatkan untuk umatku. Sempajang Isya lebih makanja ko makkui. Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabarang ya sabar ni. Kan itu kuncinya. Padahal sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, i'adatan mengulang. Kan tellu mi to? Ya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati, adaan berarti okki loroi tajama. Iya ko makkadaki qadaan tania wettunna. Massempajang mangaribi issa mani nappa meta jama, akkadaki qadaan karena bukan waktunya. Mega to tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cedidinna. Iya ko makmumang, makmungi de biasanya adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijama ri wettu loro. Iyanatu akkeda usolli farda salati duhuri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Iya mi ko meki massempajang loro tapi asara ni, aga dipau, akkadaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Pa asara ni. Iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tuda nyoko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Na puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki i'adatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. I'adatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro petarrakakeng Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang menika. Kira. Pak, iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iyo, aja nampa lepaskan ni, tapi mesti ada. Deda cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok di ko muapalai, iya ko de muapalai. Itu carana. Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunna siba sempajang parellu e. Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niatna tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mami Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro, pada miko to majjenne. Aga bedana tau majjulu mate siba mabbissa limae ko siba tau majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawang mi mabbissa kaje sappuru wudue. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampe jenne ko to pura majjenne na tolle jatai manu. De itu narusak jenne. Demi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu'e nappa ki lao massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenneta. Maka apa tu tau mija tai manu naso batal jenneku, de nabatal. Demi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjisi asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu'e aja na tajjenne. Makkiro, de napada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya ditahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro tau mettu narusak jenne, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Ya tu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mo aja mupake massempajang, macarepa niat. Nah, makkiro. Itu kalau ditarekat. Wih, si Jana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iya tu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iya tu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, Engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi di mana? Apa de to tu nyamanna na te mampu makkeda magalati massumbang, magalati massempajang, magalati mai de to. Engka to kusuro massumbang, usikke paga. Tapi make ke sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku isuro massempajang sunnana sangi tu lagi sa diparellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dilakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu mako cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihatnya. Jadi aja tercapai pada terupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa cecupanna. Mapeddi do cilinna te, tapi magalapa to masih kete. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapura, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Iya. Purani natobaka nasui, tobaka pura, tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, musanna baja si manggu dan di sana. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, dia tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Jaja mo tano, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to maluli saya toba. Pegai istighfar ta. Pak, de gaga tau de kesalahanna ko gaga tau makkeda de engka wabbelle, napa nabelle-belle. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tame wettu sempajangnge, Pak, nale itu malaika e napatadang Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangka sibakulu. Iya ko toroko to sujudna taddenna ni tu dosa pada taddenna dodonge pole dakkena gitu, hadis Bukhari itu. Iyatu ampe ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingnge padahal de gaga-gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iyatu ampe ko tami wettu sempajang maderri matana pappeneddingnge. Ento pura mabbere selleng tappa maringa sedding karena memang itu dosa yang lepas. Iyatu ampe ko toroko aja na to malessi ladde. Pak, de pernah taddenna dosa na totoko. Allahu Akbar, sami Allahu, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kometo je tu mata peta-peta. Masikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allah Akbar, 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 Akbar. Milo dosi nasa pada berrupa-rupa, alhamdulillah. Ah, gaje tu muasa. Iya. Tapi dia tu kagak kodi. Ketu tu capat nal maut, nal maut, nal maut. Tapi ketu mak mau jago, makanya, ah, amin, amin, amin. Gaga mak ginte mak mukir. Ga. Harus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa mudega. Pada mi kong kata lo bolata, maka assalamualaikum, dopa, maka nono, apa cini maka dia nanya, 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 nanya. Pasti dia taling, tapi nak rewa manu di sekadar gemua satu. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Ko engka gaga tu lepas, ko engka anakta, mak belikan ka sepeda, bajanna mak belikan ka tu motor, mak belikan ka baju, es krim itellingi namakko. Tapi ko engka anak, mak belikan ka sepeda, mak belikan ka sepeda, siminggu mitu lima kali, mak belikan ka sepeda, pasti telliang. Kan makin, namo tedi makko tu siminggu mitu tu titillau, pasti nalengngi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terube padongetta, maka apa tu? Apa iya tu ka, esso Kamisi seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Iya ko melo dongi ko Salasa kale pani laporo. Nappa icata. Namake kata massempajang loro melo sapeda, massempajang assara melo motoro. Namo malaika bapak diulu to. Masa nalipa jadi laporo, na berubah si. Nama namanya deh. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka ke kami tola. Ya ko jalur kami nama tanre tapi meraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau melo sumbangan, talingi goncing onro dita. Tidak ada. Dia pernah kata? Tidak ada. Iya. De metto magampang, Pak, Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengngi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ku parewakeng. Tapi di maraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya, iya ko de tullei, tasubbu toni passidekkata. Yasengnge subbu, aja tissengngi makkeda siaga. Patamai dio ko kanto tena lalo cilenga kapajabani tagam talai dua lampa atau patamai, iyana tu nakennigi ni atakku malenga de nabilangang nalenga de tu bilangang parewakeng. Upuji maderri makkali datang 51 suro pe mattama. Saba kaminang madenni. Mappamillo, oh, wow, malaikat ya gaji ini begitu. Kemudian yang disedekahkan secara langsung, tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nisseng to yaleng makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malallo pada mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Maka mau gampang, Pak, Bu, mega pesantren ko Pinrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinan, aja nana talpon pimpinan. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim ko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu ka ro anak, aja to natapodang aseng. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo pada mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi ya ko cek inti bang malah kayak apa? Itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Dena masoli tu, Pak. Kami ga moto. Ini man, ya ko de tulle pada tu sabbu 200 na sabbu kada sitanggung tanggungan, Ustaz. Masa mana Pak, ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah, makanya tu ko taksia mako, Pak. Ya ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Ya ko ki namo tau gimpe kato. Iya kan? Istilahnya namo tau de nano ka keluarga. Ya kan, bali bola. Iya, ya pokok ki masigi ta mateppa maneng. Iya, pokok makku namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tadi dipaccaramai nonroi Puang Allah Ta'ala. Pak, kini paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangan, nadampingi ko malaikat Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu mappau biasa pura nepo leppa ni. Iya, empe matu ko makan mana nasampai ya pura natu pura ngaleto natu makan dong. Selesai urusakku. Ya makiro. Ini wasiat saya Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum upasengi aja ta si salah-salah. Ko engka kasi tana rakko, tana rica, nasala atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng, maciccing ko risanna de gaga. Tongeng iti tapakkalinona makanja, tapi iti te cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokkong. Nappa ne jamo tasobbo ladde. Pade to pagaga tau mate alena, biu alena. Iya. Aja mo naola da tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro mala daya. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Itu kan anggota dewan. Iya. Kecuali kalau anak. Iya. Oh, iya. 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 Niga make kiburu, niga maju tau mate. Niga tau mapasuru. Imangnge motu, keluarga tamu. Iya, aja mo tamaladda manu kepada tau rupa tau makkeda tau maraja pernah pemelu pekerja ladde tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu meladde mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.